akan membongkar, mengenal satu persatu komponen mesin secara detail sampai ke baut-bautnya. Jadi pastikan tonton sampai habis. Oke, yang kalian lihat ini adalah mesin motor 4 tak dengan transmisi manual dan kopling manual. Ya, tiap merek motor pasti punya konfigurasi mesin yang berbeda, tapi secara umum letak dari tiap komponen mesin ini pada setiap motor itu hampir sama. Jadi tak perlu berlama-lama, langsung saja kita bongkar mesinnya. Bisa kalian lihat, di dalam mesin sekecil ini ternyata punya banyak sekali komponen, dan semua komponen ini nggak boleh ada yang ketinggalan, karena mesin bisa nggak nyala. Kita mulai dari piston. Piston itu komponen utama mesin untuk menghasilkan energi. Jadi piston itu kerjanya cuma gerak naik